Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Izithandani zaseKhayelitsha eKapa ziphazanyiswe inkanyamba zidavaza. Kubusuku bayizolo abahlali baseKhayelitsha eKapa bafikelwe ngumhlekazi ehamba nemvula ebinamandla. Ukwenzeka kwesi sehlo singaqhelekanga kulo mmandla waseKhayelitsha, abantu bathi bave ngesandi esingaqhelekanga izindlu zabo ingathi ziyashukuma. Izithandani ngethuba zizekana zothuswe kukumka kwephahla nalapho indoda iye yahlatywa sisikhwenkwane entsuleni. Umnqango ukuba imvula inethe kuphela eKhayelitsha, ukanti amagosa olawulo lwentlekele atyelele lo mmandla ukujonga umonakalo.